Di sini saya memperkenalkan Uvaxol sirup. Di mana Uvaxol sirup ini memiliki komposisi tiap sendok takar 5 ml mengandung Ambroxol HCl 15 mg, indikasi sebagai sekretolytik pada gangguan saluran nafas akut dan kronis, khususnya pada ekseserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik. Obat ini juga digunakan sebagai obat batuk, di mana obat ini memiliki dosis dewasa atau 12 tahun itu 2 sendok takar atau setara dengan 10 ml 2-3 kali sehari. Anak usia 6-12 tahun 1 sendok takar atau setara dengan 5 ml itu 2-3 kali sehari. Anak 2-6 tahun setengah sendok takar atau setara dengan 2,5 ml 2-3 kali sehari. Sebelum meminum obat ini ada baiknya dikocok dahulu. Sekian dari saya ucapkan terima kasih.